National Sport Award kumjalising ani kunithoi amade National Adventure Awards kumjalising ani kunmathoi India ke President Draupadi Murmu na yanthukre sanaroi kunmanga da Arjuna Award kutsanaki bada Manipur gi saknai rabi judoka likmabam susila yaure Imphal East District ki Poropat Police Station ki manung chadalaiba New Cheko na thokpa mai ho langpok ki thodok amada dukan manga amade cycle go down ama mai nagtum ni chakre Imphal East District ki Haingangkhong Oil Pump gi mayok na badalaiba lobuk amada nupagi asi bhagjang ama leiramle Thabak sudana PMCSY gi senfam lauthokre hairibu wafam ase yumfam yaude term ani lengak paiba fangdraba Congress Party na akang ahisaduna panghaida haisan bagi thabak tawbiganu haina state BJP na haire amade hanegi Miss Universe amade actress Susmita Sena Manipur khakta da fangba sangai bu yokhat minasi haiba pauzil ki bugaloina state asigi handloom amade handicrafts pu sagatuna fi service singe chawkat thorangda mayong yaminasi haina fangdokre IS News bireng tabiriba khwaipum namakpu ai SILKY CHANAMBAM na taramuk cheri COVID-19 nagi ngakthok naba khutuin hambiu hand sanitizer seasonable mask upiu fitaru ki distance tambiu yariba makai vaccine dose na kapthok piu checkson bana pum namaki yaifa bane haujuk pau sandok ni pijeri Rashtrapati Bhavan da ngasi numidang wairam pangthokpa thoram amada National Sports Award kumjalising ani kunithoi amade National Adventure Awards kumjalising ani kunmathoi India gi President Draupadi Murmu na yanthokre handak chahi gi oina Games and Sports ki lamda thoidok hendok laba sanaroi kunmanga da Arjuna Award kusanaki bada Manipur gi saknai rabi judoka likmabam susila yaure makoi singadu gi manungda athletes Sima Punia amade Eldos Paul Sattler Lakshya Sen amadi HS Pranoy nupi boxer Nikha Jarin hockey sanaroi Deep Grace Eka weightlifter Vikas Thakur wrestler Ansu amade Sarita amasung para badminton sanaroi Tarun Dilona chingba sanaroi sing yaure Major Dhyanchand Khel Ratna Award kumjalising ani kunithoi handak chahi gi oina table tennis sanaroi Sarat Kamal Achanta da pikre lifetime category da coach ahum yauna handak chahi gi oina Dronacharya Award coach manga da khutsinaki ngarang namidang wai Pung tara mathoi makhairom taba joida Imphal East District ki Porompat Police Station ki manung chanalaiba New Cheko na thokpa mai ho langpok ki thodok amada dukan manga amade cycle go down ama mai nektum na chakre IS News na fangba pauda mai chakpa ki thodok adu New Cheko Traffic Island gi Porompat chakhiba gi lambi gi nakal da famba second hand ki firol sing yon ba dukan pareng adu da thokki bani haire dukan sing adu ki maningda Ibohal Cycle Workshop ki go down oi bani haire Mai chakpagi pauhek fangbaga mafamatuda fire service ki personal sing changsenduna mai kanbagi thabak chathake adu moinamak firolyon ba dukan ngak toy bena dukan sing adu mai na chakhibaga loinana mai muthat na bahot na bada pungkhara changki haire Moron na dukan pa yung mga sige Marakasida New Chekon traffic point manaki Porompat taki balambi ki nakalda ngarang ahing kanghaw na haurak pa may nagtum na chakraba second hand ki firolyon ba dukan mangagi dukandar singda ngasi ayuk like-minded group LMZ na kudaki oina lupali sing tara tengbang piduna nong magi second hand yon na hingzari ba imong singa sige awaba da saruk yakre mateng pang bagi khongchot adu luching ki ba group sige secretary Ojit Sorokai ba mafongdo ki bada Nong magi firol yon jaraga imong punari ba dukandar mangagi yamlaba firol pumba ngarang ahing kanghaudana may nagtum na chakibadagi awafam da tariba dukandar mga asigi awabada kharadang saruk yaboy na nga sige tengbang thoramasi pangthok pani haiki may nagtum na chakraba dukan mangagi yamlaba firol singi mamal amade dukan mapugi yamlaba malchang singmak Mang takiba asida marilena basing na mateng pangbinabasu group asigi publicity secretary Rakesh Naurem na lenga ki pungning chingsin ki
Imphal East District ki Haingang Police na konba Haingang Khong Oil Pump gi mayok na badalay ba lobuk amada ngasi ayok nupagi asi bahagchang malayramlay hagchang adu manak nagpa miyoy sing na thengnarakpani police ki fangbapaw magi matung ina fanglaba miyoy adu Imphal East District ki uyumpok awang lekay dige Haikruzam Zeden gi machanupa Haikruzam Sanjit Raz Elias Bobby Kawi Chahi kunhumdoy ni Hairi ngasi ayuk pung taraga minute kunrom tabada asi bahagchang adu ayin gi matungina lawkat fam thokpa tabak amat lawkatana imung manung na lawkre Hairi Laingak na lamdam asigi yaifana bagidamak paikhaliba tabak thoram singda aran badiyum famoiraga adu oirasu haina marai tawbirakanu haina Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki Vice President CH Chidanandana Fongdokre ngasi nitai pachatek laiba State BJP Office ta pangthokiba pawgi mi famamada wafamasi CH Chidanandana Fongdokibane Paugi Mifamadu da Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki State Secretary K. Bikram Susaruk Yaki, CH Chidanandana Makhatana Duna Fongdorkibada, Lenga Kasigi Opposition Party Amo Oiriba Congress Party na, Central Scheme Amo Oiriba PMC SYG, Tabaki Matangda, None Degi, Nunang Fauba Made, Tupul Degi, Nunang Asi, Tabak Sudana, Yam Labasan from Lautokre, Hari Basi, Yum from Yaw the Baran Bane, Chief Minister Nong Tumam Berena Kumjalisingani Taratareta, Ahan Batamge, Lengak Pairamatung, Anusubatamna, Tatarukrom Farak Basida, Lambi tong samgat na ba analayang gilamda kumang choksin na ba amade thak na ba ising marangkay na fang na bagidamag numit chamanige program paikatu na lagli masida term ani lengak paiba fang draba Congress Party na akang ahisado na sukhang khangdana miyoy karadagi pawlaw panghay dahizan bagi tabag tawbigano miyam na thasa bangamloy PMZ SY gi tabagasi stage 1 amade stage 2 hay na kaidog Asing bagkangning labadi, Marilay na ba Department ki miyoy singdagi, ako pamarol hana kanglaga wangang biyo. Miyam da amadi pauche singda fongdringay da debate hana taw na si, aran ba tawramba official kaya ayin gi matungin na jarak bibiyaw krabane. RD Minister Y. Kim Chana, Tataruk Roma sida kilometer lising ama, humfutaragi lambi sembaloy silakpagaloy na Thong kontramari susabaloy kre, Congress Party na kangdabadu BJP gilengak asana hanjin takpagi mathaw tade haike. Congress Party ji sahi manga khak sason to lepada sahi manga khak opposition da leibada aibak asigi sason to yaw da bagi makoi da nunangbara mathai nungai ta bara peng da bara makoi gi wakhal se laita pom khangre se utle leiru BJP gi siri mbire na lusingba sarkar ase Congress Party gi khangdaba para do tak na bi dong to leibadi nate koi hanjin makoi da para ta koi wafam leite miyam gi interest da miyam gi development da constructive criticism in the interest of development, I call Mapam Matam Sana, Singok Pahap, Mapam Matam Sana Miam, the Kangan Bible. Miss Universe amadi actress Susmita Sena Manipur miyam gi pukjel jamjaba matawamade minung sibuk kaubang amloy loinana mahak nasu Manipur amade masigi miyam bu kaubang amlaroi haina fongdokre ngasi hotel Imphal da paumising gunabada Susmita Sena wa pharmacy fongdokibane Manipur Tourism Department of Sinduna November kun mathoi gi hauduna chatharakiba Manipur gi khwaidi gi chawba kumayama oiriba Sangai Festival kumjalisingani kunithoi chahi ani lepnuraba matung da pangthokiba sigi pukning chingsiningai oiraba thoram kayana Manipur amadi mapandi gi lakhiba miyam gi pukning pelhankre ngasi festival celebration panimitta Manipur miyam na khutte tu nangai rakhiba hanegi Miss Universe amade Actress Susmita Sena Manipur gi handloom amadi handicrafts pu sogat poina Sangai Festival da saruk yaba fangbada harauba amadi apen basu fongdurakle Palace compound leiba hapta kangzaibungi bota ngasi Sangai Festival gi aroiba nimitta Manipur gi designer Robert Naurem gi fashion soda Susmita Sena sostuparoina saruk yaki mahak na Manipur kakta da fangba sangai bu yokat minasi haina pauzil pibagaloina na state asigi handloom amadi handicrafts pu sogatuna pisabi singe chawkhat tharangda mayong yaminasi haina makata na fongdurakle tongan ba furup kayagi natyoy ba thoram amadi tongan ba state singdagi lakpa artist singi thoram bu yengba lakpa miyoy singna cho nitin ki tongan ba designer singi fashion soda mapalamdagi lakhi ba miyamna he na masakhang naraba Miss World Laradata Model Nargis Fakri amade Manipur gi model amade film gi mamiroi kayana sostuparoiduna chatharakiba Manipur Sangai Festival kumja lisingani kunithoi ngasi loisilagane The best thing to do is to recognize the people of Manipur, the people that are your flag bearers. We will always be, for example, I'm from the East.
Traditionally, I'm from Bengal. And yet, the best people to promote and to speak on behalf and to be recognized are people who actually live there. So when you think of Northeast, take the fashion industry with Robert, you take a Mary Com. You take people that are from here that have become global icons. And as long as we can help promote them, the culture and the tradition of the Northeast will automatically be promoted. December Mari Fawbagi Manungda Saumbong Sagolmang Kaibi Lambi Semba Haudrabadi December Mangagi Ayupung Taruktagi Lambi Semba Haudriba Fawba Lambi Asli Tingzalagani Haina Adop Committee Saumbong to Sagolmang via Kaibi Road Ki Kokanvina Livestream Ropena Fongtokre Kaibi the Laiba YOLLO da Paumisingona Bada Ropena Makatan Haikibada Lambi Sembagi Matanga Assembly the Sem Lani Haina Tazabapiba Kayarak Takre Lambi Sem Drabadi Kongzang Changsangani Haina Hek Hairubada Nung Karapurak Laga Port Olkara Melam Laba Matokiba Matam Sang na Uduna Lakli Lambi gi Fibam Date Nong Manong Magisok Pahenjilak Pamaramna Masima Pungfana Semlakani Haibagi Tazabal Laitre Hauzik Lariba Lambi gi Fibam Asina Maram Oiraga Lambi Asifawduna Chedliba Passenger Service Toriba Gari Singh Gari Chenba Lepna Kre School bus amadi van sing su tabak lep lagani haina matam lautokre oiri bafipa maseda lambia sikina ke takundari bakulgi club village development committee maira pai bilup singh punsilaga adok committee ase sembane Adok committee asana lauba firet ki matungina lagliba December Mari Fawbagi Manungda lambi asi matam ga chanaba thakta semba haudrabadi December mangagi ayupung taruktage lambi semba haudriba fawba lambi asi tingzina ba warep laure lambi tingbagi kongjang asida makalamatagi gari komthok loi hana mari leina authority sing na mai kaya sigi miyam na chatuna lambi sembi na ba kayarak haizaba laikrabasu kanaba fangkidaba maramna hauzik makata na haizaba chatlaroi lambi semlagani haina thazaba pibana kongjang handokpa leiroi mai Som Gimiam na Pamliba, Matam Gachunaba Lambi Gitak, Adu Semba Haudriba Fauba, Kongzang Haloy Haina, Makataki. Mena tarik mari nong majing nimi faksik manungda lambi sistem holoktragadi thangnabo nimi tarik mangadagi ayuki pung mangadagi lambi sidam edho committee sina makalam tagi gari te salhala roya dina government ki puning chingsinjari mari lena bising ki puning chingsinjari maramadna make songi praja singna asugum laba akogi ban dagodari bas thagorpi aduga pol hol melagana tokpana taba lambi se phadala semdre bagda edho committee sina changsin jagane hadina press media gi kuthangda edho committee ki make dagi wafam sing chi thamjari Manipuri film ki saknairaba script writer, producer, director amadi AIR Imphal ki approved artist Laimayum Dhanachandra Sharma Leifam Ya School Hiruhan Balaikai Imphal West Leikidre Mahak Masagi Jahi Humfutara Nepal Sukre Ayiba Dhanachandra si Masagi Anaba Manamaram Oiraga Ngasi Nungtil Masagi Yumda Leikidabane Mahak ni hinglingaida Manipuri film the script chama hena iramke hairibasida madhabi kanaga hinghone amambasu angan bani aroi banatte thawan michak na ken krabada siroi lili na chingba film sing yaure Dhanachandra si Sene Artists and Technician Association ge founder president soiram patanatana All Manipur Matamese Kanglop amiki founder su oiramke Lamdam asige ipai pusingna thambiram laba mahai kanglon thang tasibu yokhatna bohotna bada piklingai matamdagi hauna kathoktuna lamdam asige culture bu malemda saktak pada achopa thodang lauduna aikoi khwai ki marakta tinduna Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy amasung malem apunba thang ta mahaikol matamgi mahairoi amasoiramba nongpok sanjenbam sangsabidage thongam Jos Meitena ngarang numidang Manipur Sangai Festival gi closing ceremony gi rehearsal loiraga mayum halakpada lambi gi kudong tiba thaudok amada leikidabada ki marks ki maikai digi awab amasu nungai taba fongdrakli loinana imung manung gi awabada su saruk yari haina ki marks ki publicity and information secretary L Saitam Zitna thopa charolamana fongdrakli Manipur hau ki bapung kun marida miyoyamata COVID positive oi bating nakide sample punna jamaga tara taruk test obada negative lakhidabane Hojik state asigi oina active case masing taruk lairi COVID-19 command control room dagi thador report ki matungina laichat asidagi miyoi amata fagat patheng nakide fagalakpagi chang chada marifutara Nepal 10 mari taruk teleng dana lairi Manipur ngasi fawbada punna miyoi lak tara taruk lising humfuni thoi chamapal kun mathoi COVID test tokibagi manungda COVID positive oikiba miyoi punna lakama lising kun tramapal chamapal tara Nepal sukre laichat asina maram oiraga miyoi leitaba yaukide amade lamdam asida laichat asina maram oiraga leiki daba apun mamigi masing lising ani chamani fu mapalda leire
Haukiba pung kunmarida India da nauna miyoi chani humfutara taret COVID positive hoiki lainase degi laikidaba migi masingna ahumne fagalakpagi chang chada marifutara Nepal 10 Nepal suinoda lengdena leiri apun ba confirm case na koti mari lak ni futaruk lising humfutara ni thoi chahum ni futaret yaukhre active case na lising mari chanipal yangkhai mangada hanthakre lainasena maram oiraga laikidaba apun mamigi masingna lak manga lising kontra chatruk kunsukre lainase degi naba faduna the search tokiba migi masingna koti mari lak ni fuma thoi lising kontra taruk chanipal humfutara ni thoi sukre lainase degi ngakthok naba vaccine kapthokiba apun mamigi masingna Koti chani tara mapal lak marifu tarani thoi lising tara supna marifuni thoi henkre malem gi oina covid light na khwaidagi hena sokala balebak singi manungda USA na ahanba Indian ani subada amadi France na hum subada leire awang nopuk state ki oina Assam na ahanba Mizoram ani suba amadi Manipur na hum subada leire United Naga Council UNCG kumja lisingani kunithoi dige lisingani kuntaruk fauba president ki thau punana nauna khallaba Angelo Roho amade mahaki kangbubu kuki NP Manipur kim gi maikai dige thagat bafongdurakle nauna president oina khallaba Angelo Roho amade mahaki team na wakalon manana thabak tobagaloina lamdam asada kundaminariba maruoina naga amadi kuki furup ani gi marakta ing tappa amade nungsi chanana leinaba Tabak Torakani Haibagi Tazabal Lay Haina, Kuki NP Manipur ki President CH Azang Kong Sai na Topacherola Mana Fongdurak Lay. Headquarters 22 Sector Assam Rifles amasung Inspector General of Assam Rifles SK Makada none battalion asin impact of extortion on common man haibasida lecture program ama Kangpokpi district manung chanaleba Scotland village da gasi pangthokre tharamadu da maruaina tongan pamawongda miyamdagi Namfu hafuda SILKY bagi matangda kanghanki asigumba aina yadaba thawng asina mafamadugi law and order amadi santi purakpada apan ba ama ohale asigumba aingi wangmada SILKY bagi thawng asi thingsi hairabadi aikoi masal amato oina isagi thawdangni khanbagaloina na SILKY ki pau lakpada Mari lenaba authority da mangjona na pau piba mathau tai haina tharamadu da saruk yakiba singda kanghanki Manipur Laingang na sinduna hauzik chatariba Manipur Sangai Festival kumja lisingani kunithoi gi manung channa kang hairiba aikhoige ipai pusing na thambiramba masana se yaholak pasena masana se hena chakholak lagani masana se hingduna dum leiragani haina Imphal West Jilla Parishad ki upadakshya El Bobina Fongdokre wafamasi All Manipur Kang Association na Youth Affairs and Sports ya samadi Department of Tourism Government of Manipur gi tengbangal loinana Manipur Kang Sang kuman lampak te pangthok liba kontra suba ngangbi Maharani Dhanamanjuri Kang Tournament kumja lisingani kunithoi gi loisin bagi thoram gi atoiba mithung oina saruk yakibi upadakshya El Bobina Fongdokhibani Bobina makata na fongdokibada aikoina aikoige ipai pusingna tambiram liba ariba masana singa siyokhat minasi ariba masana ama oiriba kang masana sibu yokhataba yade haiduna chongthorak libi nupi kang sanaroi singbu amuk hena thagatli lamdam sigi nupi oibi kayana imungi jiraba thabak ingkhang mayam gi marakta asigumba masana sibu yokhatnabagi wakhalon da thorak liba simak nupi ama oina ayyamna chawthokchei Akanaba mitunglen oina saruk yakiba social and cultural activist Rakesh Naram na fongdokibada ngangbi Maharani Dhanamanjuri lamdam se anauba mahegi mangalpi kibe singthaningai oibi Maharani amane mahakna Manipurda ihan hanba college ama oina kumza lising ama jamapal nifu tarukta DM college linkhatke mahak thoidokna Mau palagi makok chingbi amo oina singthana kibi Maharani ne Churachan Maharajaga masagi chahi taramapal stropa matam kumja lising ama jamapal mangage March 13 luhongduna Leimarel famthol Kakibi Maharani ne mahak kumjali singa magachama palung futara mangada taibang pan thadoki mahak na taibang pan thadokrabasu mahaki mingda Manipur Kang Association na chahi khudinge Kang tournament pangthorak pasimakna Maharani asi aikhoigi irakta matam chupagi hingduna lehali haike ngasiloisun bagi toramadu da Imphal West Jilla Parishad ki upadakshya El Bobina athoiba mithunglen All Manipur Kang Association ki president M Zadumanina toramapu amadi social and cultural activist Rakesh Naremna akhana mitunglen oina saruk yaki Pauki maragtatna break amatang lawsari Manipur da agri entrepreneurs based in a basket pukai agri business none banana company na chingba kaya semkalaba matung
Program asi hauzik Manipur gi agri entrepreneur ainingba mipum khuding maktagi application kaujari. Manipur gi district pumnamak cover tawjagani training pigani amadi khangal aba entrepreneur singda business pilot tawnana ba grant ke mateng supijagani. Business idea or model bu wahi chamanga dagi tadana ithoklaga apply tobiyu. Ekhoi email address contact@malkkfoundation.org. Hena akupa marol ke damak 897-447-8068 te contact tobiyu. Electric laktabana maram oiduna asabi ising panglar hybrid nungsa thiningai leitraba. Thompson solar water heater. Contact number 9612391300 and 9862669522. Aikhoigi address Hairanggoidong Nitamja Karong, Impal West. Break ki matung na taramnok chari makhataba pau bizari. Tamenglong district ki manung hanjin na leiba mafam singda ising yok tu na thamna ba madi ising yok pagi matangda kanaba kaya khanghanabagi pandamda Tamenglong Battalion Assam Rifles na liter lising anigi ising hapnaba syntax tank mari none district ki manung chanalaiba Rongkong 2 village da ngasi kutsinagre Operation Sadvavana project ki makhada paikhat ki ba khongtang asina ising tungsinduna ningtham thagi matamda ising watpagi awaba kharamakei kokhan mangamlagani haire Hayeng ahanba phase ki oina pangthokadariba Gujarat Assembly Mikhal gi damak sem saba pumnamak loikibag loinana Saurashtra Kutch amade South Gujarat ki Assembly constituency marifu mapalda ahanba phase ki oina voter crore ani lakuntra mapal henbana vote thadanaduna mirek chatret marifu nipal gi maraibag lep kadore Pangthokadariba Mikhalasagi damak district tara mapalda polling station lising kunmanga ga chamri kontra Election Commission of India na tharang tobaloi kre kendra kuding oina eco-friendly polling booth model polling booth amadi differently able oiraba miyoy singna mathau pangthokadaba polling booth amamam leigani masigi mathakta Sakhi Singna Mathau Pangthokpa polling booth chatruk tara mathoida security taba singsu nupi police ngaktoi gadore loinana Yuba polling booth Ranipal dana naha staff singna mathau tohan gadore Akhanaba polling booth oina Gujarat ki Gir Forest water amagi damak polling booth ama aduga Arabian Samudra gi ithatta hangba polling booth amadana miyamna vote thadagadore Haujik sanabagi pau lobirasi Qatar da hauzik chathari ba FIFA World Cup da Group A gi Netherlands amade Senegal 16 suba stage ki round qualify oibangam kre garang sana ki ba match da Netherlands na yumbu Qatar bu goal ani suino da mighty ba piki bagaloina Doha gi Khalifa International Stadium da sana ki ba to pa match amada Senegal na Ecuador bu goal ani amada mighty ba piki hauzik chathari World Cup aseda Brazil amade France na 16 stage qualify oikraba matung Portugal gi team na ahum subo oina hariba stage asige qualify oibangam khibane ngasi India gi pungfam da namidang pung nipal makhai tabada group D gi match da Tunisia amade France anina Education City Stadium da akan balamba thengna bagaloina Al Zanob Stadium da Australia amade Denmark ani gi marakta lamba tawnare Youth Affairs and Sports Department amade Manipur Tourism Department na kusamnaduna Sangai Festival ga saruga mo oina All Manipur Sepak Takraw Association senduna chatariba Manipur amadi Thailand ge Sepak Takraw Exhibition Match IMSUC haingangda pangthokre Exhibition Match audokpagi tharamda Water Resources ke Minister Awangbo Niumai All Manipur Sepak Takraw Association ke President KH Dorendra Wabagai SC MLA Dr. Usam Deben Political Coordinator Sanaujam Liban Tourism Department ke Director W. Ibohal, Youth Affairs and Sports Department ke Director Tifuled Meitei, MCS amade Royal Thai Embassy Tharadol Togruangna atoiba mitunglen singoina sarukyaki. Exhibition match ki damak lakiba Thailand sanaroi sing amadi official singda chamlaba kudol pot pidani kai kumnaba suutki.
Manipur Cricket Association is sending a task to Tara Mapal de Gate. Team Mangana Saruk Yaraga, PTRC, Part Soy, Part 4 ki ground the Chatarakliba, Ahanba, MNCA, Women's Under 19, One Day Trophy ki final match da, Tau Tangmay Bana, PTCC, Part Soy bu wicket, Nipal the Mighty Pikre, Match the PTCC, Part Soy na Tos Ngamlaga, Bet Kanduna, Ahanba innings, Bet Paiki Beda over Kuntarit ka, Ball Ahumda, wicket loy na Magturaga, Run Chamaga Tara Mapal Lobangam K, Anisuba innings ta Tau Tangmay Bana. Bet Paikibada over Taranipal the wicket ani Turaga run Chama Kudhumdo Lodana matches C my Paktuna winner trophy Lobangam K. Final match ki winner Tau Tangmay Bangi Niruta Taudamna ball Nifunitoy Mayok Naduna run Marfitara Mapal Lokibagaloina na over Taret ball Langkibada wicket ahum 200 Women of the match ki title Loki Sana Resana Women of the series amadi highest wicket taker ki title su Loki Trophy asigi highest run scorer ki title Saturnina Loki Trophy asigi winner Oikraba Tau Tangmay Banda medal trophy amade selgi mana Lupali Singh Kunfrapi na pukning tawgat ki runners of Takraba PTCC Patsoida medal trophy amade selgi mana Lupali Singh Kunpi na ikai khumna buut ki trophy loisen bagi thoramda Manipur Cricket Association ki vice president L Gitaranjan Manipur Cricket Association ki secretary L Ronald Manipur Cricket Association ki treasurer CH Nisikanta Manipur Cricket Association ki Joint Secretary Said Sultan Ahmad, MNCA ki Women's Cricket Committee ki Chairperson E Nandarani Amadi, PTRC Patsoy Part 4 ki President L Lokendrona, atoy pamitunglan singoy na saruk yaki. Sheikh Babu Macha Memorial Trust ki sponsor Makhada All Manipur Football Association is Sinduna Haukiba September Tarani Thoidige Team Tarani Palna Group Anida Saruk Yaraga Lamlong Tongkong Artificial Turf Ground Haudogtuna Jatarakli Ba Anesuba Amfa Cup ki ngasi DSC Bisnupur Mini Stadium da sana ki ba match amada WAFA Wafa Wangoina JSYC Kangpok Pibo Goal Mari Anida Mighty Pikre Atopa match amadana F4C Cycle na Angta FC bu goal Mapal Sunoda Mighty Pikre Ngasi nong magi oiba ingasagi pau lobirasi Ngasi khwaidagi sabagi chang asi degree Celsius kunipal 10 ama oiki pagaloina khwaidagi ingbagi chang na degree Celsius 13 10 oiki nungsite yawba ising manilgi chang ayukte chada marifitaret oiki nungtildana chada yankhaitaret oiki loisilakpada marupe pausing amukahana pizare National Sports Award Kumjali Singani Kunitoy Amade National Adventure Awards Kumjali Singani Kunmadoy India ki President Draupadi Murmu na Yentokre Sanaroy Kunmanga da Arjuna Award Kusinaki Bada Manipur ki Sangai Rabi Judo ka Likmawam Susila Yaure Imphal East District ki Porompat Police Station ki Manung Chanalaiba New Chekon na Thokpa may haulang po ki Tawdok Amada Dukan mga Amade Cycle Go Down Ama may nagtum na Jakre Imphal East District ki Haingangkong Oil Pump gi mayok na badalayba lobuk amada nupagi asi bahagchang ama layramlay. Tabak sudana PMZ SY gi senfam Dr. Hairibu wafamasi yumfam yaude term ani lengak pai bafangdraba Congress Party na akang ahisado na panghay da haijan bagi tabak tobigan na State BJP na haire. Amadi Hanigi Miss Universe Amadi actress Susmita Sen na Manipur khakta da fang basangay biyokat minasi haina paujel pi bagaloy na state asigi handloom Amadi handicrafts bisagatuna hisabi singi chawkat tharangda mayong yaminasi haina fongdokre
Ngasi goy na sandok chaba IS News matanga sida loisinjare mideng tabiri basing pamukahana khurumjari.